Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi terima kasih kerana menyertai program saya, di mana saya sedang memuat naik buku saya yang kedua, Dr. Lee's Method Dwi Bahasa, dalam dua bahasa. Dan di dalam buku ini kita boleh melihat kesemuanya 40 bab ini di dalam. Jadi ini kontennya, kandungan 40 bab dan kesemuanya 134 muka surat. Jadi buku ini penerangan dibuat dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris supaya senang sedikit untuk memahami. Dan ini juga atas permintaan subscriber saya, sebahagian daripada mereka. Jadi untuk sesi ini kita pun sudah sampai ke bab yang ketiga 27. Tetapi bab ke-27 ini banyak sekali. Sebenarnya ini adalah video yang ketiga. Ini video yang ketiga. Yang pertama dan kedua itu pun saya sudah memuat naik. Jadi ini video yang ketiga. So kita masih di conditional tense. Conditional tense, conditional if. Jadi if maksudnya jikalau. Dan kita sudah sampai ke bahagian yang menggunakan past tense. So dari segi grammar, kita jikalau kamu ada buku ini, sila ke halaman 72. Kesemuanya 16 soalan. Saya tidak dapat menulis muka surat 73. Itu akan saya buat video keempat, sebab tidak ada tempat, tidak muat. Jadi dari segi grammar sangat senang jikalau kita gunakan present tense, kita gunakan will. Kalau kita gunakan past tense, kita gunakan would. Itu dari segi grammar. Tapi dari segi penerangan pula, mengapa saya menggunakan present tense dan mengapakah saya menggunakan past tense? Sangat senang. Kita gunakan present tense sebab kemungkinan besar perkara ini akan berlaku pada masa depan, masa akan datang. Tetapi jikalau saya menggunakan masa lalu, met dan would, maka perkara ini besar kemungkinan tidak akan berlaku. Ataupun kita buat sesuatu bayangan yang agak mustahil, kita bayangkan sesuatu pada masa akan datang, tetapi kita rasa agak mustahil berlaku. Peratusan berlaku itu amat tipis, maka kita gunakan past tense. Kalau besar kemungkinan ia berlaku, kita guna present tense dan will. Kalau sini past tense, kita harus menggunakan would. Tetapi kita tidak peduli, kita tidak kisah sama ada kita menggunakan will ataupun would. Ingat, selepas will, selepas would, kata kerja yang mengikutinya mesti digunakan dalam kata dasar. Use the base form. Oke, kita tidak peduli will ataupun would. Dan di sini, kalau present tense, I, you, we, they, kita gunakan kata dasar meet. Tetapi jikalau di sini he atau she atau it, maka meet itu kita mesti tambah s menjadi meets, begitu. Oke, so boleh paham.
Dari segi grammar, kalau sini present tense kita gunakan will dan kata dasar. Tetapi jikalau dari segi grammar, kalau kita gunakan past tense maka kita gunakan would dan kata dasar. Dan dari segi penerangan, dari segi mengapa kita gunakan present ataupun past tense, maka di sini saya buat penerangan. Jikalau kita gunakan present tense, besar kemungkinan perkara ini akan berlaku. Tetapi kalau kita gunakan past tense, kemungkinan berlaku itu tipis. Ataupun kita buat satu bayangan, sesuatu perkara kita hanya boleh membayangkan. Sama juga, perkara itu agak mustahil untuk berlaku. Oke, so kita boleh tengok di sini. Make past tense kita gunakan would dan kata asal. Kemudian went past tense kita gunakan would dan kata asal. Came past tense kita menggunakan would dan kata asal. Rained kita gunakan would not go, kata asal selepas would. Did past tense jadi kita gunakan would. Tetapi kata kerja itu mesti digunakan kata asal. Did not past tense jadi kita harus gunakan would dan kata asal. Tried past tense kita gunakan would dan past tense dan kata dasar. Jadi izinkan saya untuk membaca sebab ayat kita boleh lihat di sini bukan ayat penuh. So if I met him, I would invite him to my birthday party. Kalau saya bertemu dengannya, saya akan menjemput dia ke jamuan hari jadi saya. Adakah ini, apakah kemungkinan, adakah kemungkinan besar saya boleh bertemu dengan dia? Tidak. Mungkin 10% sahaja saya boleh bertemu dengan dia. Mungkin dia tinggal jauh, mungkin saya tidak tahu di mana dia tinggal. Jadi saya cakap if I met him. Jadi maksud saya peluang untuk berjumpa atau bertemu dengan dia agak tipis. Sebab itu saya gunakan past tense. Kalau saya cakap meet, M-E-E-T, maka kemungkinan besar saya akan bertemu dengannya. Inilah perbezaannya. If they went shopping, if they went to the village, they would stay in their grandfather's house. Jadi, adakah mereka akan pergi ke kampung? Tidaklah. Kalau sahajalah. Kemungkinannya sangat tipis. If you came to my house, I would show you my collection of stamps. Apakah peratusan kamu akan datang ke rumah saya? Tipis sekali. Mungkin tidak datang juga. Tapi jikalau kamu datang, waktu saya cakap saya tidak percaya kamu akan datang ke rumah saya. Itulah. Oke, saya gunakan past tense. If it rained, we would not go out for lunch. Jadi apakah kemungkinan kita keluar makan? Tipis sekali. Apakah kemungkinan yang hujan? Bayangan sahaja. Kalaulah hujan kita tidak keluar, tetapi mustahil kita akan keluar begitu. If he did not do his homework, his teacher would punish him. Kalau dia tidak buat kerja, kita buat satu imajinasi, bayangan. Ini dua bayangan. Kalau kita gunakan would not, maka ini hanya satu bayangan sahaja. Oke, peluang untuk berlaku itu tipis sekali. If we did not sweep the floor, our mother would scold us. Ini adalah satu imajinasi, saya satu bayangan. Kalau kita tidak buat, maka kita akan kena marah. Oke? If she tried her best, she would pass her examination. Maksudnya dia tidak cuba. Oke? Kalau peluang untuk dia cuba agak tipis lah. Maksudnya dia tidak akan cuba. Orangnya tidak begitu, dia tidak mau cuba. Sebab itu saya cakap if she tried. Oke? Saya tidak percaya dia akan cuba begitu. Alright? Exercise itu sama juga. Had past tense kita gunakan would dan kata asal. Went past tense kita gunakan would dan kata dasar.
Borrowed past tense kita gunakan would dan kata dasar. Did not study kita gunakan would fail, kata dasar juga selepas would. Kita gunakan was, maka sini kena gunakan would. Kemudian diikuti dengan kata dasar. One, ataupun kebanyakan orang, saya pun begitu juga. Dalam kelas saya biasa baca one. Jika saya cakap one, saya takut pelajar tidak faham. Sebab kita mengajar bahasa Inggris sebagai bahasa kedua. Maka kalau saya cakap one, mungkin dia fikir O-N-E. Jadi saya cakap one. Tidak salah juga, tidak salah waktu kita mengajar sebagai bahasa yang kedua, English sebagai bahasa kedua. Jadi sepatutnya saya baca one, okay? If I won atau if I won the lottery, I would buy. One ataupun won itu masa lalu, maka kita mesti gunakan would dan kata asal. If it did not rain, we would visit. Visit who? Di mana dia? Iya, our aunt. Visit our aunt. Sama juga lah. Ini satu imajinasi ya. Kalau ia tidak hujan, jadi maksudnya ia akan hujan. Jadi kita tidak dapat melawat makcik. If Rosita knew the answer, she would tell us. Maksudnya dia tidak tahu. Kemungkinan dia tahu sangat nipis, sangat tipis. Jadi new past tense kita gunakan would dan kata asal. If Suzila bought a new dress, she would wear it to her friend's wedding. Jadi masa lalu bought kita gunakan would dan kata asal. Jadi adakah dia akan membeli? Waktu saya cakap saya percayakan tidak dia akan membeli baju baru. Tidak. Setahu saya dia tidak akan membeli baju baru. Tapi kalau dia membeli, dia akan memakai baju itu. Okay? So ingat, kalau kita gunakan present tense if I meet, maka kita mesti gunakan will dan kata asal. Dari segi grammar, present tense will. Kalau past tense would. Dan kita gunakan present tense sebab ia akan berlaku. Kemungkinan besar ia akan berlaku. Tetapi kalau kita gunakan past tense, kemungkinan besar ia tidak akan berlaku. Oke? Kalau saya bermula dengan not, sama juga lah. Maksudnya, kalau ini tidak berlaku, maksudnya kemungkinan besar ia akan berlaku. Itu maksudnya. Oke? So, kita ingatlah, past tense tidak akan berlaku. Atau saya tidak percaya ia akan berlaku. Saya percaya ia tidak akan berlaku. Dan untuk ini present tense dan will, kita percaya ini akan berlaku berasaskan situasi sekarang. Oke? So di sini ya. Jikalau kamu ingin membeli buku saya sementara menonton, sementara membuat dahulu baru menonton video saya, silalah kamu WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin belajar perbualan atau pertuturan bahasa Inggris dalam pada masa lapang, kamu bolehlah pergi ke TikTok saya ataupun Instagram saya. Inilah account saya. Kamu boleh pergi melawat account saya dan belajar. Jikalau kamu berminat, jikalau kamu suka, boleh belajar pertuturan. Dan seperti saya pernah sebut di video-video sebelum ini, saya pasti akan membuka pusat bahasa Inggris atau pusat belajar di mana saya sendiri akan berada di sana untuk mengajar bahasa Inggris. Memang saya pandai mengajar bahasa Melayu dan saya pandai juga mengajar sejarah. So waktu saya berada di pusat saya ini, kamu boleh datang jumpa dengan saya jikalau perlukan bantuan daripada saya.
Dan pusat saya dari tadika ke sekolah rendah, ke sekolah menengah, ke pelepas sekolah menengah, ke STPM, ke pelepas STPM, ke universiti, ke pelepas universiti, ke orang yang bekerja, ke suri rumah tangga, sesiapa sahajalah yang ingin belajar, sama ada perbualan ataupun pertuturan ataupun penulisan atau pemahaman, ataupun ingin menduduki peperiksaan, pergi ke luar negeri, ke luar negara seperti IELTS ataupun TOEFL, ataupun di negara kita sendiri MUET, carilah saya, jumpalah dengan saya. Kalau cakap cari saya mungkin takut sedikit kan, mengapa mencari saya? Jadi berjumpalah dengan saya, ataupun WhatsApp kepada saya terlebih dahulu. Jadi kamu boleh belajar dari saya lah apa-apa yang kamu ingin belajar. Oke, so setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Dan untuk seminggu 2 saya tidak akan memuat naik video, sebab kebetulan saya bercuti. Saya bercuti selepas saya memuat naik video ini, saya akan bercuti selama seminggu 2, mungkin 10 hari ke 14 hari saya tidak akan muat naik video. Oke, sebab saya bercuti. Tapi yang ini saya pasti akan memuat naik lah. Oke, baiklah. Sehingga sini sahaja, sila beri saya like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.